Kiri gicunci kia bithatu na kia muthia kia rugono rwa mwanya, rugendo rwa barabara ya Mati, turitegeera uria barabara iji igarurite mbica ya guntu kuria ikurukirite na kinya uria akari bombite kwithira bakigunika nayo. Mbere ma, akari bari na nkatho cia mwanya kiri thirikari nene nontu bwa gukinyaniria kuthondeka barabara iji, bakiuga ni uthitie mantu jegienie na ngendo kiri akari. Ndakuga gucokia nkatho mono niuntu bwa thirikari yetu kwona mono mono mantu barabara, niuntu barabara ikethia ibui, antu bakanjiria mbere, time factor, ngui ya gwita ngui bagaita haraka, na kinya kibiashara ita bubwega. Mono ni barabara iji ya kuuma iji Mati Road. Mati Road i barabara imwe iumbite gukiria mono, kuuma Mitungu gwita Miru, niuntu no ikugwata kinya the new headquarters cia Tharaka, barabara iu barabara injega mono. Mbwatani, ii ndejaga mbona Mitungu, mbijite Kithana ya Shalom aja, nkona mbijite aja, ngata kaanya kakaingi mono ndaracene aja, ndaracene aja Ithingithu. Alafu no indi thaa iji, thaa iji the road is very good, ni njega mono, na barabara ni ithithitue bubwega, na ni nkuthugania nandi thirikari ita maintain na barabara iu. Ngucokia nkatho niuntu bwa ngugi iria iriti, kinya kethira barabara iji itarugurwa, ni gututethia nontu itukumba gutumira antu ba betu guku gaitu na antu ba mithemba ingi, na inya ngari inyingi ni ikwijira barabarene ii. Kona riu, akari baria ni a biashara amwe na arimi ba imera mwanya mwanya ta mpempe na kinya matunda ja maembe, ni bombite kwithira bagiciumiria na kuuga ni batethekete anene mono kuumania na barabara iji. Njira ii kumba kuthithua, mantu ja barabara, kana kumaria into bietu, mantu jau jaere rahisi sana, kana itombere kutetheka antu anene mono, nontu nya product cietu itithukaira mundene nandi. Barabara ya rami itugunite mono rutere rwetu, ti matatu aki, tontu thaa ii nutegete market ya Chari, inya mpempe itikurungama, ngari iriuma kuraja kuraja ikijochwa mpempe, kweja mantu ja matunda ja magembe, jatikurungama. Bakiariria mantu ja ukamati, akari ni bakenetwe ni uria kagitene gaka gutina thina ya kugenda kuuma guntu gwita kungi, bakiuga kinya mbeca cia ugendi ni ciumbite kwithira ikinyia. Distance ni nini, mbere turareaga 200 na ri twire 150, na inya citu kwona icietwinye nontu tubati kwithirwa tukireaga 100 kuuma gaitu gwita tauni. Ii barabara ina uguni bunene sana, na inya abiria bongwa nandi batithirwa bena igita ririumu. Kinya ukenda kuuma nja thaa 12 witia tauni, nochoka gwaku, mantu ja ndagika 15, 20, na ukethirwa uchoka. So, twina faida inene sana na barabara ya Mati Road. Ankuruki ni batariritie uria barabara iji itetheretie gukura kwa guntu mwanya mwanya aria ikurukirite, bakiariria mantu jegienie na cibitari amwe na macukuru mwanya mwanya jaria jari nteerene iji, bakiuga nandi cukuru iji ni ciambite kwithira ikiamukira aritwa ba kuraja na kinya cibitari ni cigutungatira aajie ba kuuma kuraja. Nandi naigwitite bwega nontu igwitite ukianuka na ukineneaga. Na inya barie miunda niititie, niuntu barie miunda turendia mwanka nandi aja uju milioni 1, na inya milioni 1 na ngiri 200 ika 1, na inya kigwanja gikugurwa milioni kiria kiri akui na barabara. Nandi twina ikeno gikingi nontu itwitaga mutindo bwega, na inya twenda gwita Nairobi tugeta bwega, na kuria tukwenda gwita ndene ya Kenya, nontu itumba kwithirwa twina njira injega igwita. Na tu turi wana bodaboda, nitufaidikite mono, nontu tukwona thoko ya Chaaria ni yumbite gukura bwega mono. Ageni bakwija, cibitari ya Chaaria niumbite kwongera aajie kuuma kuraja, bakomba ku access through njira iu, bakomba kwija baumite kuraja. Tukwona hoteli iria mpingi cikuriwa, nduka iria mpingi cikugurwa, mantu jamaingi jakumba gukarika, jaja kureta ageni, kumba kureta utonga ndene ya Meru Central. Development ya barabara magita jonthe ni itethetie mbua sector cionthe. Kinya mantu ja cukuru teeji thaa iji, nontu kwija aja thaa iji, muntu akeja haraka, nontu nakwona ni convenient, twi barabarene. Ugeeta kinya cibitari, muntu akethira ajitue na gukinyanga cibitari haraka. ukethira ngui eku na mpempe ciaku, wina mboco ciaku wenda gwikia market, waikagia nduti. Kuu ni barabara ni itethetie mono barabara iji. Kingi, Charia nitethekete nontu niumbite gukira, product injeru iciumbite kwija, economically itumbite gukira, ja twatara investors ibeja babaingi mono, na ukethira kinya antu bakwija ba guntu kungi, bakeja bakambiria kugura miunda naaja, na bakona kubui gwa utura, nontu kwina njira ya kuumba kubaumaria, kubakinyithia the main town jayo Meru town. Kou itwatethekere antu anene mono antune a barabara iji iria twombire kuthithirua. Gichunchi giki kia bithatu nikio gigutwikira gatanta rugono rwa mwanya, rugendo rwa barabara ya Mati. Niu kambita Godfrey Kirimi.